Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lăn ƀĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơ. Mơ̆ng anai kơmơi kơ lŏm abih bang met wa, ană tring pơplah khăp ing, mơnit anai mơi mơdah hăng tơlơi yơh lĕ abih bang bruă, ƀing ih tui sem lăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ră anŭn met wa yang tơ ƀôn sang ah, ră anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi tring, ană hơdip čar kơmar ta, ră anai. Grăp mơnit mông, grăp pir ƀlĕ, tŭ ur krao, tŭ čŏk hia, yua kơ lŏn ala. Yua kơ hmua pơdai, yua kơ tơlơi hơdip, grăp mơnit mông ta kiăng hơdip. Yua anŭn ră anai met wa ah, ană ƀôn sang ta, ta dŏ ƀuh lu mă tơlơi kơƀah. Abih bang bruă thâo kơ tơlơi kơ ñu pô đôč, ƀu thâo kơ ană biă ñu. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ƀuh ñu ƀu thâo kơ tơlơi ană biă ñu, ñu thâo ƀơ̆ng kơ ñu pô ñu ƀu thâo ôh. Mơ̆ng gih hiư̆m pă či truh, gih hiư̆m pă či jing. Đa lĕ lu mơnuih pơhiăp lĕ ta đaŏ ta mơak yơh, ta ƀu kiăng hmâo tơlơi mĭn lu mơkăn tah ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng lĕ hăng tơlơi mơdah hăng tơlơi abih bang kơtŭm kơlŏm kơ ayŏng adơi ană tring ta lĕ. Brơi ƀuh. Tơlơi hơdip tơkơt tơkiăng. Ta hơdip ta lĕ kiăng kơ hmâo hơdip yua mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Ta hơdip lĕ yua kơ ta hmâo sang anŏ. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video kơ anih kơ Hà Lâm Đồng dih hmâo kơ tơlơi sua lŏn ala. Ană tơlơi ta ur krao čŏk hia lĕ čăm ping lum ta yua kơnuk kơna mă lŏn ala met wa. Anai krăp mơ̆n. Nao pih yơh, yơh. Ană ƀôn sang kơ mơi. Anŭn yơh met wa ah, ih ƀuh tơlơi mơak mơ̆, kơ ană tring rah plơi pla ta ră anai. Djăp kring, djăp anih, ur krao čŏk hia yua kơ tơlơi lŏn ala. Tui ƀing Yuan ñu, ñu pơmĭn mơ̆, Yuan ñu thâo mă, ñu mă lŏn ala ta ñu sĭ. Mă prăk brơi ană biă ñu hrăm čăt ngao, ñu dŏ čăt ngao đôč. Ñu khua, khua, khua anet ƀơ̆ng anet mơ̆, khua prŏng ƀơ̆ng prŏng mơ̆. Mơnuih đĭ rai kơ lu. Kyâo pơtâo lŏn ala, sơ hrôt tơbiă. Anŭn rơnŭk anai nao ka ôh met wa, hĭ lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ƀing ană tring, ƀôn sang plơi pla ta ƀu sa pran, ƀu sa jua ôh. Ƀu hmâo pơhiăp đĭ ôh. Laih dơ̆ng ƀu hmâo pha ră ôh, wơ̆t ană biă ta ñu sĭ tơl mơ̆. Ră anai lu mơnuih ñu ngă sĭ, čar dih sĭ čar anai. Yua kơ mơ̆ng tơlơi hơdip met wa. Yua dah rơnŭk anai rơnŭk rŭng răng, rơnŭk hrơi tuč, rơnŭk anai ƀu hmâo tơlơi khăp dơ̆ng tah. Anŭn tơlơi anai mơi mơdah brơi ta ih ƀuh klă lĕ lĕ, abih bang gah anih kring, Đăk Nông dih hmâo tơlơi lŏn ala pơsua. Lĕ tơm brơi tơm dih lĕ hmâo gah lăm tơlơi 21 lăm blan anai mơ̆, gah anih kring Đăk Lăk. Hmâo tơlơi lŏn ala mơ̆. Hlâo dih, yua kơ lŏn ala mơ̆, ta ƀuh lu mơta met wa. Hiư̆m pă lĕ či jing lĕ. Yua anŭn ană tring ah, ta ƀuh tơlơi anai ta rơngot, tơmă abih bang tơlơi hơdip. Hiư̆m pă ta či jing. Pơ ta nao lĕ ñu mă krư̆ čăm piêng kơ. Yua anŭn ai ñu tui ih ƀuh lĕ rup ană ƀôn sang ur krao lĕ. Rơkâo lĕ lŏn ala dah. Abih bang ta ñu anai, ñu nao pran ha jua. Tui hăng ƀing ñu anai, ai ñu kơnuk kơna mơ̆ mă ôh. Ñu ƀu khĭn ngă ôh. Djai wơ̆t, tip wơ̆t. Ƀing ta či mơ̆t lĕ dih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi ană, ană ƀôn sang kơ khăp mă, ih ƀu hmâo pô phŭn lan, ƀu hmâo pô lăng, ƀu hmâo pô git gai kơ ôh. Kơ ur mă kơ nao mă kơ yơh, ƀu thâo nao pơjing ôh. Yua anŭn ƀu. Tăp năng ih ƀuh yơh, kơ ană ƀôn sang ngă lăm nač. Adoh lăng bơni Hồ Chí Minh hmâo mơ̆, Hồ Chí Minh tơ ñu. Lĕ djă sem kru ñu dơ̆ng mơ̆. Nao ur krao, ăt kăn tui mơ̆. Ăt čăm piêng mơ̆ ñu ngă ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi jing lĕ. Anŭn mơ̆n mă ih ƀôn sang, ih kơ lăng lăng video dơ̆ng. Ƀing sơtai soh anŭn, ƀing pơđeh ñu. Ƀu ƀing prong, ƀing tuan ñu čăm piêng lĕ ñu. Ơ, mĕt wa, ană tring ƀuh anai. Ƀing kơđông. Wan. thâo, thâo ôh mĕt wa. Ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Yua anŭn yơh ană ƀôn sang ta rĕ, lă anai kơ lĕ abih bang bruă hơdip hăng tơlơi lŏn. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ ƀu thâo hơdip yua kơ tơlơi pih ƀơ̆ng công ty anai công ty adih mĕt wa. Yua ta hơdip yua kơ lŏn. Pơ ñu mă hĭ lŏn hiư̆m pă lŏn tơlơi hơdip, kơnơ̆ng ñu pơdjai ta pô yơh. Yua anŭn ană plơi pla, ană tring tơpơngư ta lĕ ur krao krŏp hrơi mông. Ƀu thâo anŭn pơjing ôh. Anŭn yơh ră anai ta mă bruă, đa lĕ pĭn ta jing, ană plơi pla ta djai yơh, đa pĭn ta thâo mă lŏn čar ta, lŏn ala ta abih yơh. Yua anŭn tơlơi tơña anai lĕ abih bang bruă. Ta khŏm mĭn pơñen, ta ngă bĕ, ană tring. Đŭt či ta ƀơi anai yơh. Ta ƀu ngă hlơi či ngă kơ ta, ta ƀu nao hlơi či nao kơ ta, ta ƀu pơdah hlơi či pơdah kơ ta. Anăm tơ hmư̆ Yuan plư hăng tơlơi prăk, anăm tơ hmư̆ Yuan plư hăng tơlơi đĭ, anăm tơ Yuan plư hăng tơlơi ia rơpai đĭ mơñum ôh. Brơi ih lăng glaĭ sang anŏ ih. Abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, tar ƀar mơnuih ta ƀar lŏn, brơi ta ƀuh glaĭ, pơñen glaĭ hơdip abih bang. Anai rơnŭk ƀing ta anai tŭ tui hiăp, rơnŭk čô čĕ ană ƀiă ta dơ̆ng, ƀu dưi hiăp dơ̆ng ta. Đŭt či ta anai. Ta anai tơlơi dưi, hăng tơlơi arăng dŏ mă bruă dŏ phat kơđi. Mơ̆ng arăng brơi ta anŭn ta pơčah thŭn ta lĕ rơkâo lŏn ala ta kiăng hmâo hiư̆m pă. Arăng brơi ta 5 thŭn, ƀôdah 10 thŭn. Ta dŏ rơkâo, tŏ mơ̆ng thŭn anai. Ta ƀu rơkâo ta hiăp hăng Yuan ƀu thành công ôh hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn arăng lui yơh. Arăng ƀu tŭ jum kơ ta ta. Jing arăng lĕ kơ ta ƀiă mơnuih đôč kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng Yuan. Lu mơnuih dŏ hăng kiăng Yuan. Hăng tui 1000 čô. Kơnơ̆ng 30 čô đôč ƀu kiăng kơ Yuan. Hiư̆m pă? 700 čô dŏ kiăng kơ Yuan. Hiư̆m pă ta mĭn. Anai ñu arăng mă bruă brơi mơ̆n anai ñu. Arăng mă bruă đaŏ. Yua anŭn tơlơi anai abih bang bruă brơi jring jre đe pơnar. Ta sa pran, sa jua, thâo pơkơdơ̆ng, thâo pơhiăp đĭ. Hăng tơlơi gêh găl. Yua ră anai arăng tŭ mă bruă. Yua rơnŭk anai arăng tŭ mơdah. Arăng tŭ pŏk jơlan, brơi kơ ta nao, ta tui rô, pă anih. Văn phòng Quốc hội Mỹ, lĕ lu tơpul pơkŏn dơ̆ng, ta tui hyu. Mĕt wa. Mơ̆ng thŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng tŭm thŭn ta ƀu dưi ngă ôh. Ta ƀu dưi pơdah ôh, ta ƀu khĭn hiăp ôh. Či tơlơi anŭn yơh, jing ta či ngă hlŭn ră nanao yơh. Mĕt wa. Tơlơi anai mơi mơtă abih bang, jring jre đe pơnar tar ƀar lŏn ala anai. Brơi ih ƀuh klă, tơdah ih thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Tơdah ih thâo ƀuh kơ ană tring. Tơdah ih thâo djru kơ ană plơi. Brơi ih năm bĕ, gum gôp bĕ. Sa pran sa jua. Nao hlơi dŏ pơ Mi, nao pơ Mi. Hlơi dŏ pơ kơnuk kơna Yuan, nao pơ xã, pơ hội, pơ huyện, pơ tỉnh, nao khŏm abih bang mơnuih. Anăm nao ôh hơčô, nao hơčô ñu mă. Ƀing ih khŏm nao. Nao pơdah kơ bruă ta kiăng. Ƀing ih khŏm nao lĕ kơ bruă ta djơ̆, ta lĕ jing pơphun pơlŏn. Pơ ƀing pơ Mi dih, gum gôp prăk. Čô ƀiă ƀiă, leh dơ̆ng nao đĭ deh, nao pơ văn phòng Quốc hội Mỹ dih, nao anih Washington DC, nao tòa án La Hay dih, tar ƀar mơnuih, brơi ta hyu lăng. Ta nao bĕ. Yua bruă anai bruă ta ƀu djơ̆ bruă pô tih pô anai ôh. Anăm hmư̆ arăng rŏm plư ôh, anăm tui kơ arăng pơhiăp ôh. Arăng lĕ tơkơn Mi, Mi kra Mi, hmâo kra pơkra ôh, tơdah ta ƀu nao. Tơkơn kơ Prăng, tơdah ta ƀu pơdah Prăng kăn djru lơi. Yua kơ lĕ ta nao ta pô yơh, pơdah ta pô yơh, ta kiăng, anŭn kah thâo djru brơi mĕt wa. Anŭn ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ană ƀôn sang ur krao anai. Ơ, ƀu mơ̆ pă, ơ, lah dŏ pă, ơ, ƀu mơ̆ ñu pơtô pơk lĕ mơ̆. Lah yơh. Gui rêu, gui kă, yă, hŭng tôm, ur krao yơh. Gui kơ tơlơi yua mơ̆n. Gui kŭt pha, khom tuôn, gui kơ đeh, nao pă ră nă nao yơh. Yua anŭn mĕt wa ah, ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi mơdah anai lĕ hiư̆m pă, ană ƀôn sang ur tăm adoh. Tơlơi mơak kơ tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna kơ ñu pô hăng tơlơi čuh lŏm tơ ñu pô mơ̆n. Anai ñu lui mơ̆n, ñu ƀu lui kơ ta ôh, ăt ñu ngă ngă mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai abih bang hăng kiăng ană ƀôn sang ta sa pran sa jua mơsĕ hăng ƀing tơpul gah dân tộc anih Lâm Đồng dih. Sa kơriêng, hmâo kơ tơlơi kiăng pơkơdơ̆ng hăng mă kơ lŏn ala gơ̆ yua kơnuk kơna mă. Yua kơ ană plơi pla ñu sĭ laih dơ̆ng kơnuk kơna anai. Ñu thâo krăn ană ƀôn sang, yua ană ƀôn sang kơ ta lĕ, gơ̆ hơdip mơ̆ng lŏn, ƀu djơ̆ hơdip mơ̆ng bruă công ty anai, công ty dih, kăn thâo sĭ mơnia lĕ mĕt wa. Yua anŭn Dega News kiăng tơlơi ruă ruê pơdah mơ̆ laih kơ abih bang met wa khua mơduôn. Tơlơi anai lĕ mơi kiăng pơdah abih bang hơdră. Kiăng tơ ih hmâo pran jua hăng tơlơi gum gôp. Yua thŭn anai lĕ thŭn ta tŭ mă bruă, ƀu djơ̆ thŭn ta hmâo tŭ kơdơi ôh. Yua dah đŭt čơta anai lĕ, tơdah ta ƀu hmâo ngă ôh hlơi či ngă kơ ta. Tơdah ta ƀu nao hlơi či nao kơ ta, tơdah ta ƀu pơdah hlơi či pơdah brơi kơ ta. Anŭn ta sa pran sa jua nao bĕ, abih bang met wa ană ƀôn sang khăp ing ah. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung đĭ dơ̆ng, lu hloh Dega News, grăp hrơi mông brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Kơ tơlơi Dega News anai, ruă ruê, kơ tơlơi lŏn čar, arăng tơjuă, plơi pla, arăng čăm ƀing, kơnung djuai, tơngă hlŭn arăng lu ră anai. Bơni abih bang, brơi ta hơdơr glaĭ, anăm pơmĭn ngă hlŭn kơ arăng nao. Bơni ta ƀă anai anăm plơi pla.